Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Noswyl Nadolig Eglwys Dewi Sant. Yn wir, mae'n y Nadolig gwahanol iawn eleni, ond yr ydym gyda'n gilydd heno fel pob Nadolig arall yn coffhau genedigaeth Iesu Grist, ein goleuni, ein gobaith a'n gwaredwr. Trwyddo ef y daw llawenydd yr ŵyl i'n calonnau ni, ac wrth i ni wneud ein taith flynyddol i'r stabal ym Methlehem, ac wrth i ni syllu ar wyneb y baban newydd anedig, fe welwn mor dirion yw Duw. Gynt ym Methlehem dinas Dafydd, yr oedd beudy yr rychen mud, yno roedd mam a'i baban heb ond preseb iddo'n grud. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi, a'th gadw di yng nghariad Crist. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i rai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, addolwn di, gogoneddwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant. Arglwydd Dduw, Brenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd yr unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, o'i Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy haelaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti unig sydd yn sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer noswyl Nadolig. Gweddïwn. Dduw tragwyddol, a wnaethost i'r noson gysegredig hon lewyrchu a disgleirdeb dy unig wir oleuni. Dwg ni sydd wedi adnabod datguddiad y goleuni hwnnw ar y ddaear, i weld llewyrch dy ogoniant nefol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad allan o Lyfr Eseia, pennod 52. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, Dy Dduw sy'n teyrnasu. Clyw, y mae dy wylwyr yn codi eu llais ac yn bloeddio'n llawen gyda'i gilydd, a'u llygaid eu hunain y gwelant yr Arglwydd yn dychwelyd i Seion. Bloeddiwch, cyd-ganwch, chwi adfeilion Jerusalem, oherwydd tosturiodd yr Arglwydd wrth ei bobl a gwaredodd Jerusalem. Dinoethodd yr Arglwydd ei fraich sanctaidd yng ngŵydd yr holl genhedloedd, ac fe wêl holl gyrrau'r ddaear iachawdwriaeth ein Duw ni. Y darlleniad o'r llythyr at yr Hebreaid. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac mae stamp ei sylwedd ef arno, ac mae'n cynnal pob peth â'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulaw'r Mawrhydi yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ag y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Aeth y ceidwad lawenhawn gyda dorfydd Effremawn. Gwelwn gano'r ceidwad cyn wedi gwisgo natur dyn. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Gan eto yn Bethlehem dref, Grys eneiniog mawr y nef, Wele air y dwyfol ri, Ior y nef Duw gyda ni. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Yn y dechreuad yr oedd y Gair. Yr oedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod, ynddo ef bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn, wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystoliaethu am y goleuni, er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystoliaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sy'n goleuo pob dyn, eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gartref ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond, cynifer ag ei derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi eu geni nid o waed, nac o ewyllys cnawd, nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddiwrth y Tad, yn llawn gras a gwirionedd. Dyma efengyl yr Arglwydd. Ewch a folwn ger ei fronef, ef yw arglwydd daear gron, ef mor dlawd a'i lety yw, e gwanwyn mae'n gadarnlyw. Gloria in excelsis Deo. Ar ganed pobloedd byd, ar ynysoedd pell ynghyd, a chyd-bloeddiad côr y nef, byth ogoniant iddo ef. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Gweddïwn. O Dduw tragwyddol, wrth groesawu genedigaeth Crist a llawenydd goleuwn gannwyll, i daflu llewyrch yn ein calonnau a mynegi bod ein llawenydd yn gorlifo, fel y boedd o ef a aned o Fair y noson hon, ein cael ni wedi dod ynghyd i'w groesawu ac yn barod i'w wasanaethu ef sydd yn oleuni'r byd, oherwydd y mae ef yn Arglwydd byth bythoedd. Amen. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Y bumed adnod o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Nid hwn yw'r Nadolig y byddai unrhyw un ohonom wedi ei ddewis eleni. Mae amgylchiadau sydd y tu hwnt i'n rheolaeth ni yn ein gorfodi i gadw'r ŵyl mewn ffordd symlach, mewn ffordd wahanol, efalle mewn ffordd ddieithr iawn i'n harfer. Mae'r cynlluniau oedd gennym gynt wedi gorfod cael eu haddasu neu wedi mynd mas trwy'r ffenest yn gyfan gwbl. Mae'n Nadolig, pan na allwn gwrdd â theulu a ffrindiau fel y dymunwn. Mae hyd yn oed y ddefod o siopa Nadolig wedi cael ei chyfyngu i eitemau angenrheidiol yn unig, sy'n troi'n dipyn o her i'r rheini ohonom sy'n gadael ein siopa Nadolig tan y funed olaf. Mae'n Nadolig heb ganu carolau. Mae'n Nadolig heb basiant y plant a chyngherddau. Mae'n Nadolig heb yr ialtwch di-ben-draw. Mae'n Nadolig, heb y rwysg arferol sydd wedi dod yn rhan o'r ŵyl dros y degawdau diwethaf. Nid hwn yw'r Nadolig y byddai unrhyw un ohonom wedi ei ddewis. Does dim byd i'n calonogi ni yn y newyddion ar hyn o bryd chwaith. Gyda'r newyddion yn llawn rhybuddion am Covid a Brexit heb gytundeb, a lluniau o lorïau yn pentyrru wrth y porthlafoedd yn methu â mynd i unman. Mae popeth y teimlo'n ychydig yn fregus. Mae hyd yn oed yr holl obaith a ddaeth o ganlyniad i sôn am y frechlyn rhai wythnosau nôl bellach i raddau wedi cael ei foddi gan yr holl bethau eraill sy'n digwydd yn ein byd. Mae'n rhyfedd mor hawdd y collir golwg ar obaith oherwydd diffyg amynedd neu oherwydd pethau eraill sy'n digwydd mewn bywyd. Mae popeth, fel petai, wedi dod ar ben ei gilydd, a hynny ar ddiwedd blwyddyn sydd wedi bod yn anodd a phawb yn teimlo'n ychydig yn flinedig â'r holl sefyllfa. Mae cymal yn y cyfieithiad Cymraeg o un o emynau John Henry Newman sy'n crynhoi'r dim yn fy meddwl i, sut y mae nifer yn teimlo ar hyn o bryd. Du ydi'r nos a dyrys iawn y daith. Na, yn wir, nid hwn yw'r Nadolig y byddai unrhyw un ohonom wedi ei ddewis. Ond yng nghanol y nos, yng nghanol y duwch, mewn stabal yng Nghymen, ac ar ddiwedd taith ddyrys o Nazareth i Fethlehem, y ganed Iesu Grist. Yno yn y stabl seml, yng nghanol yr anifeiliaid, yng nghanol y gwellt a'r gwair, y ganed Iesu. Nid hwnnw oedd y Nadolig cyntaf y bydde Mair a Joseff wedi ei ddewis chwaith, ond doedd dim lle iddynt yn y llety. Roedd rheidrwydd, angen ac ymgylchiadau wedi eu gorfodi nhw i wneud y gore o'r sefyllfa annymunol. Ond yno, yn symlrwydd amrwd y stabal, y ganed Iesu. Y ganed Mab Duw. Y ganed Gwaredwr A daeth llygedyn o oleuni a gobaith i ganol duwch y nos a thywyllwch y byd. Daeth llawenydd hefyd i Mair, llawenydd mam, wrth iddi weld ei mab cyntaf-anedig yn gorwedd yn ddiddig yn ddiogel mewn preseb. Efallai eleni, yn fwy nag unrhyw flwyddyn arall, fe welwn ni yn symlrwydd ein Nadolig, rhywbeth o symlrwydd y Nadolig cyntaf hwnnw ym Methlehem. Mae traddodiad Nadoligaidd hyfryd yng Ngwlad Pwyl. Ar noswyl Nadolig ceir swper arbennig pan mae'r teulu cyfan yn ymgynnull. Ac nid oes modd dechrau'r swper nes i'r seren gyntaf ymddangos yn yr wybren. Nid swper moethus yw hwn o bell ffordd, ond swper sydd yn atgoffa pawb o symlrwydd a thlodi ystabal a'r preseb y gosodwyd y baban Iesu i orwedd ynddo. Yn lle gosod lliain main ar y ford, gosodir gwellt, ac yn lle cig moethus fel rhan o'r prif gwrs, gweinir cerpyn, pysgodyn, y bydde'r tlawd fel arfer yn ei fwyta, gan ei fod yn hawdd i'w cael mewn afonydd a llynnoedd, pysgodyn cyffredin a gweddol rad. Mae'n bysgodyn sy'n llawn esgyrn mân, ac mae'n rhaid bod yn ofalus wrth ei fwyta. Ond mae'n bysgodyn digon blasus, yn ôl y sôn. Swper syml iawn yw hwn. Swper i atgoffa pawb nad mewn palas ac i foethusrwydd y ganed tywysog tangnefedd, ond mewn symlrwydd a thlodi stabal. A'r gwir yw, unwaith i ni ddiosg y Nadolig o'i holl rwysg a'i rialtwch a'i traddodiadau, unwaith i ni ostwng ein hunain a sefyll gyda Mair a Joseff ac edrych i mewn i'r preseb ar wyneb y baban Iesu, fe welwn mor syml yw stori'r Nadolig, ac mor syml yw ei neges. Mae'n stori am enedigaeth baban. Mae'n stori am gariad rhieni yn gwneud eu gore mewn sefyllfa amhosibl. Mae'n stori am gariad Duw yn dod i ganol trallod a thribuni ein byd a'n bywydau. Mae'n stori am enedigaeth goleuni a gobaith yng nghanol ein tywyllwch duaf. Mae, mae stori'r geni yn stori ddynol iawn, ac eto, yn y dynol, y mae Duw'n gweithredu. Yng ngenedigaeth Iesu, fe welwn ni stori ein bywydau ni a stori Duw yn dod ynghyd, a hynny er ein hiachawdwriaeth. Pennod gyntaf Ioan, a'i geiriau mawreddog agoriadol, sy'n gwneud y cysylltiad rhwng y dynol a'r duwiol. A daeth y gair, Iesu, Y gair oedd yn y dechreuad gyda Duw, yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Efengyl Ioan sydd yn ein tywys ni o symlrwydd ystabal i edrych ar yr arwyddocâd mwy sydd i ni yng ngenedigaeth Iesu. Wrth gwrs, y mae pob genedigaeth yn wyrthiol, boed mewn stabal neu mewn ysbyty. Y mae pob genedigaeth yn ddechreuad bywyd newydd, a'r baban newydd-anedig yn fwndel o botensial a gobaith am y dyfodol. Y mae pob genedigaeth yn rhyfeddol, y mae pob genedigaeth yn arwydd o obaith. Ond yng ngenedigaeth Iesu, fe welwn ni y gair tragwyddol yn dod yn gnawd ac yn cael ei osod yng ngofail Mair. Fe welwn ni Dduw yn dod i'r byd yn dawel bach a chri baban newydd-anedig yn cymryd ei anadl cyntaf yn cyhoeddi'r wyrth. Yng nghanol duwch a thawelwch y nos, pan oedd pawb arall yn cysgu'n dawel, yn ddiarwybod i'r byd, yn symlrwydd ystabal y ganed Crist, goleuni'r byd i herio'r tywyllwch, a chariad i herio pob cas, gan ddangos i ni fod Duw yn caru ei fyd, bod Duw yn ein caru ni. Er gwaethaf ffolineb y ddynoliaeth, er gwaethaf ei difaterwch, y mae Duw gyda ni yng Nghrist Iesu a aned ym Methlehem. Yr un Iesu a fu farw ar groesbren, a chyfododd ar fore'r trydydd dydd er ein mwyn ni. Iesu yw ein goleuni yn y tywyllwch, oherwydd mai Iesu yw'r un sydd yn ein dangos fod Duw yn caru'r byd a bod Duw yn ein caru ni, chi a fi. Stori seml serch yw stori'r geni. Cariad Duw tuag at euog ddyn. Yn symlrwydd dathliadau ein Nadolig eleni, Nadolig fydde'r un ohonom wedi ei ddewis. Boed i ni ddal gafael yn y gobaith a'r goleuni a welwn ni yn y baban Iesu. Wrth i ni ymhyfrydu a llawenhau yn ei enedigaeth ef, Mab Mair a Mab Duw, gadewch i ni adael iddo ef, a aned yn ein calonnau ni, lewyrchu trwy ein bywydau, fel y gallwn ni fod yn oleuni ac yn gefn i eraill i herio a gwasgaru'r tywyllwch. Eleni, yn fwy na dim, yr anrheg fwyaf y gallwn ni ei roi i'n ceraint a'n cymdogion yw ychwaneg o ffydd, gobaith a chariad, y rhinweddau hynny sy'n gwasgaru'r tywyllwch ac sy'n gadael i oleuni Crist lewyrchu yn ein byd. Du ydyw'r nos, a dyrys iawn y daith, meddai John Henry Newman. Ac mae'r emyn yn mynd yn ei flaen yn obeithiol. Nid y tywyllwch a'r daith ddyrys sy'n trechu, na, dim o gwbl, gan fod goleuni, goleuni Crist, yn trechu pob tywyllwch. Ond af ymlaen, meddai Newman, ond af ymlaen, yn llaw fy nhad yn gadarn mae fy ffydd. Amen. Credwn yn un Duw, y Tad, yr Hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth, er ein mwyn ni ac er ein iachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd. Trwy nerth yr Ysbryd Glân daeth yn gnawd o Fair Forwyn, ac fe'i gwnaed yn ddyn. Fe'i croeshoeliwyd drosom dan Pontius Peilat, dioddefodd angau a fe'i claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad, a daw drachefn y gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd Rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd addolir ac a gyd ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân, Gatholig ac Apostolig, Cydnabyddwn ni bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Ar y noson sanctaidd hon, tra'n dathlu yr enedigaeth a ddaw â goleuni ac iachawdwriaeth i bawb, gadewch i ni osod gerbron Duw ein anghenion, ac anghenion yr holl fyd. Gweddïwn dros yr eglwys, gan gofio'n arbennig John ein harchesgob a June ein hesgob. Y bydd i'n haddoliad a'n moliant rhoi gogoniant i Dduw, a'n tystiolaeth a'n gweinidogaeth hyrwyddo heddwch a chytgord ar y ddaear. A gweddïwn dros bawb sy'n addoli mewn eglwysi a phawb sy'n addoli ar eu haelwydydd, gan gofio yr unir ni oll mewn mawl a gweddi. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dros bobl o bob llwyth a chenedl, y bydd dathlu genedigaeth Tywysog Tangnefedd yn cynyddu ei llawenydd ac yn symbylu genedigaeth newydd o gyfiawnder a thegwch drwy'r byd cyfan. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dros y rhai sy'n rhodio yn nhywyllwch anobaith a chysgod anghyfiawnder, y bydd gallu Duw a ffydd ei bobl sanctaidd yn dryllio gwialen gorthrwm ac yn codi iau beichiau bywyd. Gweddïwn yn arbennig dros bawb sy'n byw o dan gwmwl Covid a'i ganlyniadau pellgyrhaeddol ar gymdeithas ac ar fywyd y teulu. Rho doethineb i'n harweinwyr gwleidyddol, iddynt weithio dros yr hyn sy'n deg ac yn iawn, yn wyneb penderfyniadau anodd a heriau mawr. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dros ffoaduriaid a cheiswyr lloches, dros y rhai sy'n ddigartref a'r rheini sy'n ymdrechu ar eu pennau hunain, y gwelwn ynddynt ddarlun o Mair a Joseff a chanfod wyneb Crist. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dros deulu a chyfeillion pell ac agos, enwedig dros bawb sy'n teimlo'r siom a'r colled o methu â threulio'r Nadolig yng nghwmni eu ceraint oherwydd y cyfyngiadau sydd mewn grym. Dros y rhai sydd mewn ysbyty neu'n gaeth i'w cartrefi, a'r rhai sy'n glaf. Y bydd y newyddion da o lawenydd mawr sy'n llenwi ein bywydau yn llonni calonnau'r holl bobl. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Drosom ein hunain, y byddwn trwy ras Crist yn ymwrthod â phob peth nad yw'n arwain at Dduw ac y byddwn, trwy fyw bywydau da sanctaidd, yn dwyn tystiolaeth i'n gobaith am am ddyfodiad gogoneddus ein Gwaredwr. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dros y rhai a fu farw yng Nghrist, y bydd y Gwaredwr yr hiraethant am ei ddyfodiad yn ei llonni â gweledigaeth o ogoniant y nefoedd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Mewn distawrwydd a thangnefedd, gadewch i ni offrymu ein gweddïau, ni ein hunain, i Dduw, ein Tad cariadlon. Gogoniant i ti, Arglwydd Dduw, yng ngenedigaeth dy fab ym Methlehem, deui â llawenydd a thangnefedd i'r byd, Bydded i bawb y bu ni weddïo drostynt, ynghyd â holl bobl y byd, gael eu llenwi â llawenydd dy bresenoldeb, a phrofi dy dangnefedd yn eu bywydau, gofynnwn hyn drwy Grist ein Harglwydd. Amen. Bendigedig wyt ti, Arglwydd Dduw yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni mae gennym y bara hwn i'w offrymu, rhodd y ddaear a gwaith dwylo dynol. Fe ddaw i ni yn fara'r bywyd. Bendigedig fyddo Duw am byth. Bendigedig wyt ti, Arglwydd Dduw yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni mae gennym y gwin hwn i'w offrymu, ffrwyth y winwydden a gwaith dwylo dynol. Fe ddaw i ni yn ddiod ysbrydol. Bendigedig fyddo Duw am byth. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir a'r bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwnaethost ni ar dy ddelw dy hun, rhown ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ef yw'r Gair a wnaed yn gnawd, trwyddo ef yr wyt yn rhoi i lygaid ffydd weledigaeth newydd o'th ogoniant, Yr wyt yn datgelu dy gariad perffaith, ac yn ein gwahodd i'th garu a'th addoli di, y Duw anweledig. Felly, gydag angylion ac archangylion, a holl gwmpaenu'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig wyt ti, Arglwydd Dduw hollalluog, am i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi rhoi diolch i ti, fe'i torrodd, a'i roi i'w ddisgyblion a dweud, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a rhoddir drosoch, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper fe gymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch i ti fe'i rhoddodd iddynt a dweud, Yfwch hwn bawb, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a dywelltir drosoch a thros lawer er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn, bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Felly, Dduw cariadus, gan goffáu aberth Crist y Fab unwaith am byth ar y groes, a buddugoliaeth a'i atgyfodiad, gofynnwn i ti dderbyn ein haberth hwn o foliant. Anfon dy Ysbryd Glân arnom ni ac ar y rhoddion hyn, er mwyn i ni gael ein porthi â chorff a gwaed dy Fab, a'n llenwi â'th fywyd a thaioni. Una ni yng Nghrist, a rhoi ni dy dangnefedd, er mwyn i ni gyflawni dy waith a bod yn gorff iddo ef yn y byd. Trwyddo ef, ynddo ef, a chydag ef, yn undod yr Ysbryd Glân, bob anrhydedd a gogoniant, yr awr hon ac yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, A maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gan gofio y troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist. Gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan deir ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un â thi. Cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cyd-weddïwn. Dduw ein Tad, y noson hon amlygaist i ni drachefn ddyfodiad Iesu Grist ein Harglwydd. Cadarnha ein ffydd, a hoelia ein llygaid arno ef, nes y gwawria'r dydd, ac y cyfoda Crist, seren y bore yn ein calonnau. Iddo ef y bo'r gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Bydded i Grist, Fab Duw, a aned o Fair, a'ch llenwi a'i ras fel yr ymddiriedoch yn ei addewidion, ac i fuddhau i'w ewyllys. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.